Сүрэх төлөнө, ырыа санаа көҥүлэ. Киһи сүргэтин көтөҕөр, мөлтөҕү күүһүрдэр, кырдьаҕаһы эрчимирдэр дьикти алыптаах. Ырыалыын көтүөххүн, кини көстүбэт гынатыгар олорсон, киэҥ нэлэмэн төрөөбүт дойдун устун айанныы-айанныы туруоххун баҕараҕын. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ытык-мааны Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ! Быйыл Арассыыйа норуоттарын култууратын нэһилиэстибэтин Саха СССР төрүттэммитэ 100 сыла, Хаҥалас улууһун устуоруйатын кэрэһэлиир бэлиэ сылларыгар анаан биһиги Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ улууспут ырыа айааччыларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар, сырдатар, үйэтитэр, кинилэр айар үлэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр Ырыа олох аргыһа диэн тэрээһиммитин салҕыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Арассыыйа култууратын уонна искусствотын үтүөтүн иһин гражданскай килбиэн бэлиэлэр хаһаайына, Хаҥалас улууһун култууратын уонна уус-уран самодеятельноһын бэтэрээнэ, олохтоох мелодист Валерий Дмитриевич Варфоломеев. Валерий Дмитриевич 1953 сыллаахха балаҕан ыйын 19 күнүгэр Тойон Арыы дьаамын уонна Булгунньахтаах ыккардыгар бар Таас Хоспох диэн сиргэ Өлүөнэ эбэ кытылыгар таас биэрэккэ күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһа барыта Тойон Арыы дьаамыгар ааспыта. Дэриэбинэтин дьоно оҕо сырыттаҕына Таас Уола диэн ааттыыллара эбит. 1961 сыллаахха Булгунньахтаах оскуолатыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбитэ. Оскуола кэнниттэн 1970 сыллаахха Правда холкуоска Тойон Арыы бригадатыгар рабочайынан үлэлиир. 1971-73 сыллардаахха армия кэккэтигэр сулууспалыыр. Онтон кэлэн баран Тойон Арыытыгар Булгунньахтаах совхозка үлэтин салҕыыр. 1977 сыллаахха Дьокуускай куоракка СПТУ-га суоппар үөрэҕэр үөрэнэ киирэр. Бу сыл үөрэнэ сылдьан аан бастакы «Хатыҥчаан» диэн ырыатын суруйар. Ол ырыаттан саҕалаан кэлин ырыалара оҕуруо курдук субуллан бараллар. Валерий Дмитриевич 2010 сылтан култуура эйгэтигэр, дойдутугар Тойон Арыы кулуубугар ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Нэһилиэк таһымнаах тэрээһиннэригэр көхтөөх позициялаах, мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьар Валерий Дмитриевич ырыаларыгар төрөөбүт дойдуга, доҕорго, иһирэх таптал, айылҕа кэрэтигэр сүгүрүйүү дьэҥкэтик көстөр. Айылҕаттан айдарыылаах, олорор олоҕун уйгутун туойар, кэрэни кэрэһэлиир ырыа куттаах Валерий Варфоломеевы кытары иһирэх кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Валерий Дмитриевич, эн ити сэттэ сылларга Тойон Арыыга үлэлиир кэмҥэр эдэр ыччат бука бары мустан киэһэ буолла даҕаны кулууп дьиэтигэр иллэҥ кэммитин атаарар этибит диэбитиҥ. Онно ким бильярдыыр, ким теннистиир, ким байааҥҥа оонньуу үөрэнэр эбит. Дьэ ол эдэр саас кэмнэригэр эн байааҥҥа уонна хормуоскаҕа оонньуу үөрэммиккин. Ким ити эйигин оонньуурга уһуйбутай, хайдах этэй? Санаан ахтан ааспаккын ээ. Оччолорго бу билигин курдук телевизор даҕаны, телефон да суох этэ. Биһи ол иллэҥ кэмитэ атаара сирбиттэн кулууппут эрэ буолла. Эдэр сөбүлэ кэлтэ бары отону мустаммыт ким ол теннисти бильярдыыр. Онно Иванов Баһылай диэн Хачай диэн ааттаах баянистаах этибит. Ол да кине оонньуурун биһи баҕараммыт, ол кине туохтааммыт салаттараммыт бары дьэ биэс уол баян оонньуур имиппит. Ол кыһын дьэ бары кыралаан оонньуур буолбуппут. Биэсэр ахсын дьэ бары атастаһан дьэн биирдиин күнү оонньуу оонньуубут иниҥкүлүүр этибит. Ол курдук сүөй баатык ол сылбыт ааспыта ити. Онтон армия бардахпыт ити. Онно ити байааҥҥа үөрэммитим да хормуоска. Сразу ылыммытын да илэ хайдах этэй ду? Син туох эрэ ыарахаттары көрсүбүтүҥ ду үөрэнэргэр? Ыарахаттары көрсөн бөҕө була. Оҥос баача харааза киһи онньообот бара-бара да ыйталас да ыйталас хайдах бу хайдаҕый диэри ону дьэ кэпсээн туохтаан харааза киһи этэргэ да байаҥа оонньоон барбат кыратык. Онтон дьэ Сыл ахсын хайдан-сайдан дьэ оонньоон дии. Дьэ ол курдук билигин Валерий Дмитриевич баян алыптаах эйгэтигэр ылларан эдэр эрдэҕиттэн оонньоон бу биэһинчэ сыл тухары баянын доҕор оҥостон күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри илдьэ сылдьар. Ырыа дууһа иэйиитэ. Киһи барыта күн сирин көрөн, күөх окко күөлэһийэ түһээт даҕаны ийэтэ биһик ырыатын ыллыырын истэр. Кэлин улаатан истэҕин аайы эйгэтэ кэҥээҥ, араас тэтимнээх, тыллаах-өстөөх, матыыптаах ырыалар кинини тулалыыллар. Ырыа алыба, абылаҥа хас биирдии киһиэхэ сүрэҕэр, дууһатыгар уйаланан олоҕун бары түгэннэригэр арахсыспат аргыс буолар. Валерий Дмитриевич, эн ити бастакы ырыаҕын хас сыллаахха суруйбуккунуй, туох санаа кыыма киирэн киирбитэ эйиэхэҕэ? Ити хэттон хэттон хэтталлаха плюс тугу үөрэнэллэн кыһын иккис этээскэ үөрэнэртибит онно бастакы пара киирэн иккили пара буолар булла бастакы туохха киирэн бараммын иккис пара киирдибит арай хоманнык өҥөс гыммытым кыһым саҥа дьыл иннинэ этэ мас бат олору буоланда кыра биир хатыҥчаах дэби кырыыра алма тураахтыгын хаттара көрөммүн аһынаммын ол онтон ити хагалаан хуруйан барбытым ырыабын дэ маҥна хоһоону хуруйбутум онто хайдар ити мелодията киирэн дэ ырыа оҥорбутум Сөп. Валерий Дмитриевич уопсайа 25 ырыа ааптара. Үчүгэйдик дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр ырыаларынан буолаллар Валерий Тимофеев тылларыгар «Тойон арыым барахсан», Сергей Макаров тылларыгар «Малдьаҕар кэрэ сирдэрэ», Вера Варфоломеева тылларыгар «Мин дойдум», Семен Капитонов тылларыгар «Берлин анныгар саха саллаата», Албан аат бэтэрээннэрэ уонна да атын ырыалар. Билигин Евдокия Корякина, Светлана Алексеева толорууларыгар, Валерий Тимофеев тылларыгар «Тойон арыы барахсан» диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Тойонарын барахсан, тойоксанам кэллэҕин, тойонарын барахсан. Барбахайы утары хара үөттэрирэлэр, кэһи оттох күрөлөр, чөмпөкөлөр иэрэлэр, тыгын талбыт дойдута, тойонарын барахсан, тыгын талбыт дойдута, тойонарын барахсан. Тиийэр охсор баҕаттан айан суола кылгата, ыйдах киэһэ ыраахтан ыал буруота ууларан, туохха тэҥнэх кэрэҕин тойонарын барахсан, туохха тэҥнэх кэрэҕин тойонарын барахсан. Ылла-ылла доҕоччук, үүтэ дойдутунан, тиэтэйэр битаны суох, тула сүрэх дьолунан, тупса турдун туругурдун, тойонарын барахсан, тупса турдун туругурдун, тойонарын барахсан. 1981 сыллаахха олоҕун аргыһын Вераны көрсөҥҥүн олоххун холбоон ыал буолаҕыт. Икки уол, биир кыыс оҕону атахтарыгар туруортаан үгүс сиэннэмнэн, хос сиэннэнэн дьоллоохтук олороҕут. Киһиэхэ бу олоххо саамай чугас, күндү дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна бииргэ төрөөбүттэриҥ буолаллар. Хаһан баҕарар үөрэр-көтөр да, санаарҕыыр, бүдүрүйэр да күннэргэр аттыгар баар, көмөлөһөр дьонуҥ кинилэр буолаллар. Ол иһин эһиги дьиэ кэргэн үтүө укулаатын, дьиэ иһинээҕи истиҥ сыһыаны өрө тутаҕыт. Оҕолорбутугар эмиэ оннук сыһыаны иҥэрэ сатыыбыт диэн этэн турардааххын. Эн олоҕуҥ доҕоро Вера Семеновна эмиэ айылҕаттан айдарыылаах, илиитигэр талааннаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, Хаҥалас улууһун биир тарбахха баттанар иистэнньэҥмит буолар. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн мээнэҕэ этиллибэт. Вера иистэнэринэн эрэ муҥурдаммакка, өссө хоһоон суруйар иэйиилээх эбит. Билигин Вера Семеновна суруйбут «Мин дойдум» диэн хоһоонугар ырыаны истиэххэйиҥ. Өлүөнэ бэбиит үөһүгэр үөскэҥиит, дьон бары кэрэхсиир, дойдута буолаҕыт. Тапталлаах мин арыы, төрөөбүт мин төлөбүр, сахсын сайда тур мин дойдум. Саас буолан сыыгар, үөр-көтөр мунньустар, Дьэрэкээн кырдалыгар сарданаҥ тэтэрэр. Тапталлаах мин арыым, төрөөбүт мин күөлбүм, Сыл ахсын сайда тур мин дойдум. Кылбас дьиэлэр биир кырдалыгар түспүттэр, Өбүгэҥ сөбүлээн үөскээбит дойдута. Тапталлаах мин арыы, төрөөбүт мин төлөбүм, Сылахсын сайда тур мин дойдум. Көлүөнэ хаҥаатыа, ыччатыҥ сайынныы, бу үтүө дойдуну уруйдуу туойдуннар. Үйэлэргэ чэлгии, сылахсын сайда тур, тапталлаах имин арыым барахсан. Үйэлэргэ чэлгии, сылахсын сайда тур, тапталлаах имин арыым барахсан. Национальнай культураны ылан көрдөххө, мелодистар айымньылара суох хайа да өттүттэн сатаммат. Кинилэр үгүстэрэ анал үөрэҕи барбатах дьон. Ол да иһин айар ырыалара барыта ис сүрэхтэн, уйан туруктан төрөөн тахсаллар уонна бар дьон сүрэҕин ортотунан киирэллэр. Билиниини ылаллар. Мелодистар айымньылара олох бары араҥатын хабар. Киһи өйүн-санаатын байытар, дириҥэтэр, толкуйдатар, дууһаны уйадытар күүстээх. Ырыа тыла, матыыба толорооччуга айымньылаах буоллаҕына, кини куту-сүрү бөҕөргөтөр, уйулҕаны уһугуннарар ураты иэйиилээх. Ырыаннан дойдуга, норуокка тапталы иҥэриэххэ, ырыа тула түмсэн кэскили ыралыахха сөп. Билигин Петр Савинов толоруутугар Наталья Борисова тылларыгар «Таҥара кийиитэ». Күөх ньассыны симэҕэ көбүөрүн тэлгэпит эрикэним биэрэгэ. Дьарыбайа хамаһабыт күөгүнэн күндэрэ, күлүмнүү мичээрэ, көрүсэҕин мэлдьитин, мини таптыр сибэки. Таҥара киитэ, сүрэҕим иэйиитэ, Таҥара киитэ, мини таптыр сибэки. Таҥара киитин дьөрбөтүн ыламмын тапталлах доҕорбор утары унуоҕум үөхнэссын симэҕот көбүөрүн кэммин кэрикэним биэрэгэр дьарыбайа хамаһабын күөҕүнэн күндэрэ күлүмнүү мичээрэ көрүсэҕин мэлдьитин миини таптыр сибэки Хаҥара киитэ сүрэҕим иэйиитэ таҥара киитэ миини таптыр сибэки. Күөхүнэссын сиимэҕот көбүөрүн кэммин кэрикэним биэрэгэр дьарыбайа сылдьабын күөҕүнэн күндэрэ күлүмүн мичээрэ көрүсэҕин мэлдьитин мини таптыр сибэки Күөҕүнэн күндэрэ күлүмнүү мичээрэ көрүсэҕин мэлдьитин мини таптыр сибэки. Ырыаны айар киһи чуумпуга наадыйар дииллэр. Ол аата бу кэмҥэ санаата сааһыланар, чуумпуга иитэ киирэр, муусука дорҕоонун долгунун сатаан таба тутар буолар. Ол долгун дорҕоон кутулуннаҕына, онно ийэ тыл иһилиннэҕинэ, ырыа буолара буолуо дуо? Валерий Дмитриевич, ити этиигэ эн туох диэн санаалааххыный? Мин сөбүлэһэбин тоҕо диэтэххинэ киһи айдаан-куйдаан барыла били де оҥостон туох-туох мунньуллубут туоҕун булан ыһыллаала барыта. Ото чуумпа олороҥун дэ аатыка өйүн санаан сааһыланан дэ ити мелодиян дэ оҥорон киирэн бараҕын. Итинник да хаамай хөпкө ти боппуруоһу биэрдиҥ. Олох киһи чуумпурдаҕына иэйиитэ киирэр дьиэ. Киирэр. Саха сирин биллиилээх поэта Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литературнай бириэмийэ лауреата, Хаҥалас улууһун бастакы народнай суруйааччыта, Өрөспүүбүлүкэ култууратын үтүөлээх үлэһитэ Павел Николаевич Харитонов ойуку тылларыгар «Эн мелодияҕар ветераннар» диэн ырыан улууска эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ ылламмыт ырыа буоларын билэбит. Аан маҥнай бу ырыаны Булгунньахтаах нэһилиэгэр тэриллибит уолаттар Төлөн ырыа ансаамбылын толоруутугар өрө көтөҕүллүүлээхтик ылланан элбэх киһи кутун-сүрүн туппута. Кэнники улуус хомуллубут хуора бу ырыаны элбэхтик толорорун истэбит. Билигин ол Төлөн ансаамбыл кыттыылааҕа, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Булгунньахтаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сыана ветерана Петр Савинов толоруутугар «Ветераннар» диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Ийэ дойду көҥүлүн илин арҕаа кыргыспыттар кыйы үрдүк эрэгэйин кынаттаан аҕалбыттар. Ветераннар, ветераннар, барахсаттар көрөйдөгөт, биһигиттэн барымаҥ, кэйи курдук букатын. Умнуллубат аһыылаахтар хас ыал аайы олороллор. Сорохторо аҕалалар үйэлэргэ хаалбыттара. Ветераннар, ветераннар, барахсаттар көрөйдөгөт, биһигиттэн баһарымаҥ, кэйи курдук букатын. Хара кемер баттахтара ыйдаҥанан туналыйар. Ити аспыт походтара сылаалара сыналыйар. Ветераннар, ветераннар, барахсаттар көрөйдөгөт, биһигиттэн баһарымаҥ, кыйы курдук букатын. Ветераннар, ветераннар, барахсаттар көрөйдөгөт, биһигиттэн баһарымаҥ, кыйы курдук букатын. Валерий Дмитриевич өрөспүүбүлүкэ, улуус, нэһилиэк араас тэрээһиннэригэр көхтөөх кыттыыны ылар. Ол курдук 2014 сыллаахха бырайыак суруйан Виктор Григорьев аатынан Дьиэрэй ырыа култуура киинигэр өрөспүүбүлүкээнскэй хайысхалаах «Ыллаһыы байааммын кытары» диэн байаан доҕуһуолунан ылланар ырыалар күрэстэрин көҕүлээн тэрийбитэ. Бу улахан тэрээһин үгэскэ кубулуйан икки сыл буола-буола ыытылла турар. Түөрт тэрээһин ыытыллыбытыгар барыта 200-чэкэ талааннаах байааны доҕор оҥостубут дьон Үөһээ Бүлүүттэн, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Уус Алдантан, Амматтан, Дьокуускайтан кэлэн кыттаннар элбэх көрөөччү биһирэбилин ылбыттара. Дьүүллүүр сүбэҕэ Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ Аркадий Михайлович Алексеев кэлэн бу тэрээһини тэрээһин таһымын үрдэтэн, ырыаһыттарга эрэли уонна тирэҕи биэрбитэ. Билигин Владимир Белоглазов тылларыгар «До свидания, идяй» диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Догорает свет в окошках, наполняет сердце грусть. Смолкли песня и гармошка, пусть этот праздник пусть, пусть летит в просторах Лены через годы и века. К сердцу новых поколений звонкой песней ямщика. Никогда не умолкая, пусть живет в сердцах у нас, тихо песню напевая о приленских ямщиках. Пусть летит в просторах Лены через годы и века. К сердцу новых поколений звонкой песней ямщика. Вспыхнут звезды за окошко, закружат тиши ночной. В хороводе под гармошку над едящей землей. Пусть летит в просторах Лены через годы и века. К Сердцу новых поколений звонкой песней ямщика. Расставаясь утром ранней, не скажу тебе прощай, а скажу я до свидания я. Пусть летит в просторах Лены через годы и века к сердцу новых поколений звонкой песней ямщика. Пусть летит в просторах Лены через годы и века к сердцу новых поколений звонкой песней ямщика. Хаҥалас улууһугар 2001 сыллаахтан сылын ахсын өрөспүүбүлүкээнскэй таһымнаах «Играй гармонь, живи частушка» бэстибээл өрө көтөҕүллүүлээхтик ыытыллар. Бу тэрээһиҥҥэ эн кэргэҥҥинээн Вера Семеновналыын мэлдьитин кыттаҕыт. Сылын ахсын уонча баянист уонна хормуоскаһыт кэлэннэр ситиһиилээхтик кытталлар. Олор истэригэр биир чаҕылхай оонньооччутунан эйигин билэбит. Валерий Дмитриевич, эн гармонисты золотой десятки киирэ сылдьаргыттан биһиги үөрэбит уонна киэҥ туттабыт. Ханнык баҕарар ырыа айааччы киһиэхэ үлэтин түмүгэ көстөн, үйэтитиллэн, бэчээккэ тахсара улахан ситиһии, үөрүү буолара биллэр. Эн ити айыллыбыт ырыаларгын хомуурунньук оҥорон бэчээттэтэн таһаартарар, үйэтитэр санаа баар да? Оттон 25 ырыам барта бэлэм тиһиллэн сытар билигин. Мен ону ити түгэн көһүннэҕинэ бу хомуурунньук оттуруохпун баҕа санаалаахпын улахан. Үйэтитэн хаалларар. Үйэтитэн хаалларар. Хайдам үчүгэй түгэн көһүннэҕинэ бу маны бартын туох хомуурунньук оҥорсо этэ. Үчүгэй Былаан баар буолла дии таһааттарар. Былаан баар аа. Оттон уонна кэпсэтиибит түмүгэр ыйытыахпын баҕарабын. Ити оҕо сааһым барыта Тойон Арыы дьаамыгар ааспыта диэбитин дии. Онно дэриэбинэҥ дьоно сэргэтэ эйигин оҕо сырыттаххына Таас уола диэн ааттыыллар эбит. Ити ааты тоҕо биэрбиттэрэй? Туох санааттан итинник Таас уола диэбиттэрэй? Ити мин оттон бу быйыл кырдьан бараммын ити ааты хантара сөбүлүү иһиттим, урут оҕо сылдьан баардыйдаабат этим. Били мин биэрэккэ таас биэрэккэ төрөөппүт ити ол дьонум дэриэбинэм дьоно барытын ол тааска төрөөбүт ол таас уол диэн ааттыыллар этэ. Онон ити оннук ити иккис хос ааты ылбыт ылбыт псевдоним курдук таас уола диэн ааты ылынаары ылынаары баҕа баҕа санаалаахпын. Сөп. Саха ырыатын туһугар үгүс үтүөнү саҕар, кэрэни кэрэһэлиир, үйэлээҕи айар-тутар Валерий Дмитриевичтыын кэпсэтиибитин Семен Капитонов тылларыгар «Саҥа дьыл» диэн ырыаннан түмүктүүбүт. Валерий Дмитриевич, айыылартан ылбыт, айылҕаттан анаммыт айар кыаҕыҥ ахсаабатын. Инникитин даҕаны үлэҥ түмүктээх буоллун, сыраҥ ситиһиилээх буоллун. Булгуруйбат санаалан, тостубат тулуурдан. Суруйбут айымньын үйэлэннин, айбыт айымньын айхалланнын. Айар аартыгын алгыстаах, үрдүк үрдэллээх, киэҥ эйгэлээх буоллун. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Убаастабыллаах Хаҥалас улууһун олохтоохторо! Эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Баҕарабын эһиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, дьолу-соргуну уонна доруобуйаны. Дьоллоох буолун өссө төгүл! Үчүгэй дьикти бу киэһэ харыйа сүүсүмэх кэппитэ кэрэниэйэн илгийэ дойдубар саҥа дьыл кэлбитэ эргиэх доҕоччуок эргиэх саҥа дьыл долгуйар вальсыгар эрэниэх сэгэрим эрэниэх буйку туймардар аһалыбар Таһырдьа кыыдаҥнырылыах дьалха, тапталбыт биһигэ буолунду. Угуйар хап-хара харахта, тапталбыт биэнэ буолунду. Эргиэх доҕоччуок эргиэх, Саҥа дьыл долгуйар вальсыгар, Эрэниэх сэгэрим эрэниэх, Бүгүҥкү туймардар аһалыбыр. Саҥа дьыл, саҥа дьыл дорообо, Бар дьомун үөрүнэн айхалла, Эдэр биитэмэммит дьоллору, Елкабыт уотунан суһумнуур, Эргиэх доҕоччук эргиэх, Саҥа дьыл долгуйар вальсыгар, Эрэниэх сэгэрим эрэниэх, Бүгүҥкү туймардар аһалыбар, Бүгүҥкү туймардар аһалыбар, Бүгүҥкү туймардар аһалыбар.